une volte un frut che si clamave Pirin Pin Pin. So mari i diseve di no lâ ator, ma lui nol scoltave mai. Alore un dì al è lât suntun piruçâr. Li sot i è passade une vecje e i à dit: «Pirin Pin Pin, mi butistu jù un piruç?» «No», al à rispuindût lui, «tu sês la strie che mi puarte vie.» «Bon, bon, voi cjase», disè jê. E invezit i è scuindude daûr di un murut, e cuant che il frut al è vignût jù, lu à cjapât e mitût intal sac. Pirin Pin Pin, vaint, al à dit: «Lassimi che o ai di fâ pissin.» «Bon, bon, ma dopo torne dentri tal sac», a dîs le strie. E invezit lui al è scjampât di corse a cjase. Ma la dì dopo al torne sul piruçâr. E torne ancje le vecje e i dîs: «Pirin Pin Pin, cumò mi butistu jù un piruç?» «No. Sês la strie che mi puarte vie.» «A voi a cjase», disè jê. E invezit i è scuindude daûr di un murut, e cuant che il frut al è vignût jù, lu à cjapât e metût tal sac. E lui al vai che ti vai. Dopo vê cjaminât tant, la strie a bute il sac cun dentri Pirin Pin Pin intal mâr. A rivin i pescjadôrs e disin: «Ce isal inta chel sac là? Provìn a pescjâ.» Dopo vê pescjât Pirin Pin Pin, lu puartin a cjase. La femine di un pescjadôr lu lave, lu vistìs e lu puarte a cjase di so mari. Pirin Pin Pin no lave plui ator cence visâ so mari.